12 الوحدة 12. Helping at home، helping at home، المساعدة في المنزل. Exercise 1، Listen and read. أيضا رح أحط التسجيل بأول رابط بالتليجرام اللي هو قناة التليجرام. Dad is coming, let's help mom. Dad is coming, let's help mom. أبي قادم، دعونا نساعد ماما. What are you doing, mom? What are you doing, mom? Let's read a story. الله، شو عم تعملي يا ماما؟ خلينا نقرأ قصة. What are you doing, mom? Let's read a story. فشو قالت له أمه؟ Sorry Ted, I am cooking. Sorry Ted, I am cooking. قالت له أنا آسفة بس أنا عم بطبخ. What is Tom doing? ماذا يفعل توم؟ What is Tom doing? He is watering the flowers in the garden. He is watering the flowers in the garden. هو عم يسقي الزهور وين؟ بالحديقة. What is Sally doing? What is Sally doing? شو عم تعمل سالي؟ She is setting the table. She is setting the table. هي عم بتنظم طاولة. What are you doing, Ted? What are you doing, Ted? شو عم تسوي انت يا تيد؟ I am helping you. I am helping you. أنا أساعدك. I am cleaning my toys. I am cleaning my toys. أنا عم بنظف ألعابي. Exercise 2. Ask and answer. What are you doing? What are you doing? ماذا تفعل أنت؟ I am cleaning my desk. I am cleaning my desk. أنا أنظف مقعدي. فيكم تسألوا عن هدول الصور بسؤال What are you doing? What are you doing? تمام. Exercise 3. Read and circle. اقرأ وضع دائرة. Number 1، الصورة الأولى. I am helping my sister. أنا أساعد أختي. Number 2، he is the car cleaning or watering. هو عم ينظف ولا عم يسقي؟ فأنتوا شايفين بالصورة الثانية، عم ينظف السيارة ولا عم يسقيها؟ Number 3، they are here. They are the table. They are reading ولا sitting؟ Reading ولا sitting؟ Sitting اللي هي عم ينظموا الطاولة، ولا reading اللي هي يركبوا؟ أكيد لا. Number 4، she is cleaning ولا playing her room؟ هي عم بتنظف غرفتها ولا عم تلعب بغرفتها؟ فأكيد عم تنظف. Exercise 4. Let's play. Say what they are doing. هلا هون عنا زهر، رح ترموا الزهر وإيش رح يطلع؟ يعني هي لعبة game. إيش رح يطلع الرقم بالزهر؟ فأنتو رح تسألوا سؤال على هدول الصور، والسؤال رح يكون بصياغة what they are doing، شو عم بيساووا. تمام. فيكن انتو تحطوا لي الأسئلة اللي بيطلع لكم بالزهر إذا لعبتوها بالتعليقات. Exercise 5. أيضا ال record التسجيل رح أحط لكم إياه بقناة التليجرام. Listen, match and say. Juice، juice هو عصير البرتقال. Jacket، jacket، jacket هو الجاكيت. Eagle، eagle، eagle هو النسر. Swing، swing هي الأرجوحة. Unit 12، الوحدة 12. Helping at home، مساعدة في المنزل. Activity book. Exercise 1. Listen and tick or cross. اسمع وضع صح أو غلط. هلا ال record أنا التسجيل رح أحط لكم إياه بقناة التليجرام، رابطة رح يكون أول تعليق تحت الفيديو. Number 1، she's cleaning the kitchen. انتو شايفين عم تنظم شي المطبخ، تنظفه، فرح تحطوا tick إذا صح، وإذا غلط رح تحطوا cross. Number 2، he's washing the car. شايفينه شي عم يغسل السيارة هاي، فإذا صح رح تحطوا tick، غلط cross. Number 3، they are setting the table. هن عم ينظموا الطاولة. شايفينهم عم ينظموا الطاولة ولا شو؟ Number 4، she's playing tennis. هي عم تلعب شي تنس، شايفينها ولا هي بغرفتها عم تنظم التخت؟ فرح تحطوا هون tick أو cross. Exercise 2، read and match، أي اقرأ وأصل. Colin is watering the flowers. وين اللي عم يسقي الزهور؟ Here. Number 2، Jack is listening to music. وين اللي عم يسمع music؟ Here. Number 3، Tala is setting the table. عم تنظم الطاولة. Exercise 3، read and write. في عنا هون بال box they are، he's، she's. هلأ رح نشوف الصورة هون. عنا هون ايش رح نحط؟ Helping dad. هنين اثنين، شخصين، فمعناها مالن لا he ولا she، فهنن they. They are helping dad. هلأ هون هي مؤنث، معناها she is. She is cleaning the garden. هي تنظف الحديقة. Number 3، هو مذكر، he is. He is putting rubbish in the bin. وعم يحط القمامة وين؟ في سلة المهملات. Exercise 4، unscramble the words، أي بدك ترتب الأحرف بحيث يطلعوا كلمة مناسبة للصورة. Here فينا نرتبها ب jump يلي هي يقفز. Here عنا الخاتم ring. هلا عنا المطربان اللي هو jar، وعنا المعزة يلي هي coat. فأنتو فيكم ترتبون وتحطوا لي كتابتكم بالتعليقات لأصلهم. Exercise 5، trace then copy. G، G، G capital letter، G small letter رح تكتبون. J، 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 J capital letter and small letter. Swing اللي هي أرجوحة. Juice اللي هي عصير البرتقال. Don't forget to subscribe to the channel and like the video.